puila jorawano tinini o class ang norok jotono no lamsogui naharo tamni hinkai jora norok ni kesep amjok mungrok sengi tongbai ma ba jora bo ase kaham kai relai man leglek ni ang wansogo hai hunpano norok 25 minute ni bagui ang norok ni bagui class asuk bo namnai kebang jora naharliya tam kai bising no tei bo ang asuk sebai khrubi kok salia norok ni beskang amjok mungni nangmani question te answer ang abono simise sanani bagui nayo abon bagui ang norok ni beskango ang syllabus tejak sini Kokborok Foundation ka Modern Indian Language eba MIL Kokborok Foundation total 50 marks tongo or ni bisingo sini je na nangmani amjong seng nawana unit 1 o tam hingkai an overview of Kokborok language and literature or A by B khagjak tongo A wo hingkai language origin language family taxonomy of Sino-Tibetan Tibetan Burman language dialect of Kokborok and their distribution ni sao B wo hingkai publish literary works in Kokborok their authors and the year of publication unit 2 tongo Kokborok phonetics or ni bisingo vowel consonants morphophonemic sense and morphology are missing a part of speech number gender case numeral would classifier diphthong and composition obongka unit 2 unit 3 gagai folklore and folk tales folklore tongo jaduni mamita tei goria folktales tongo yamroksa bukhuk sini kerangbai musei unit 4 tongo or behind the poems and essay a number poems tongo bolong titun hook b number ko essay eba kok bukal somas by sanskriti jonasika soba tei Kokborok kogrubai tirupra angkorni bubagra kesamrokni sason samungni kothoma abo hai khlaiye sini o MIL syllabus Kokborok ni bagai senamjak aboni bagai ango bising nino asuk kebang no to thanglia thangnai class rogobo ang kerang kothomani part paibai kha grammar ni part bo paibai kha hai himpano tini hingka hangkai question te answer simiseng nahar lainai aboni bagai ang presentation khlainor ni screeno rirunai Saitogui na eno besok jora tei norok no clear khlai riman tamukai norok naidi tei khata kolam nawi seinar nani bagai saitok di jora bai baksa ang truk khanyo sawana hai hinpano norok ni thanio ang kaisa kobok mungno hanjinai thangnai salo foundation tei class khlaijak tongmani kerang kothoma kerang bai musei yamroksa tei bukhuk sini norok obono naidi o bising ni question bo dajaknai tinini orwo tei aborona ang asuk dalia khlaijak ba angkai jaduni mamita goria abo bonorok class rogo bo khlaijak tei manjakjak aro asuk tuknani kogya tamo khaiba saitokdi joto sajak mani rokno kaham kai khunjuk kakruk kai khanawi khawo chobui norni beskangni amjok mungni simung rogo soi nangmani no simanani bagai abo hai khlaino ang norok ni thaniu khatungui khalogui tongnai norok nasingdi nukha tabuk bo kabangma borok rok online no phai sokpaiako dagdaki phailai khakai chanai ang tabuk no screen no ang presentation khlainai norok sinyani bagai siangmani bekhakno ang thangnai tabuk Sinai norok tabuk jotono khata kolam nai silaidi tabuk nuguiman jotono hambai Kokborok kok ni kaibese kokdek tong Kokborok ni kaisuku kokdek tongo abrok ungkha Deborma Tripura Riyang Jomatia Noatia
koloi murasing uchoi tai rupini bo bosongni kokbai kokborok kok gobang sollai kuk obo wngkha dimasa kokbai kokborok kok jotoni sampalaimani eba sollaimani nukjago. Linguistic Survey of India bijapno seinai sabo obo wngkhai G.A. Grierson, George Abraham Grierson. Tribal History of Eastern India bijap sabo sei obono seinai wngkha Dalton. George Abraham Grierson ni Linguistic Survey of India bijabo kokborokno tamo hinui pharkha जों नुगो बिनियो बिजाब बिसिङाव हंखै kokborokno Tripura T-I-P-U-R-A Tripura नै फारजाखा. Studies of Sino-Tibetan Language बिजाबनो सैनाय ओंखा Dr. Satendra Narayan Goswami. Elements of the Science of Language बिजाबनो सैनाय ओंखा Tara Porewalla. A Statistical Account of Hill Tipera bijapno sabo sei W. Hunter. Kokborok kok bosongni mung tamo Sino-Tibetan kok bosongno jotoni gobang kok tei kokrek tongmani जों nugui mano. Hayung gonangui kok bosok tongui man obongka hayung gonangui kok 6500 ni simi 7000 ni bisingo tongui mano honai saimanjakha. Kokborokni ISO code wngkha TRP 639-3. Kokborok kogrwbaini laibumao sabo puila seimung rikha. Daulat Ahmed tei Muhammad Umar 1897-98 bisio puila kokborok kogrwbaini laibumao seimung rwnai binia seimung wngkha Kokborma ong Tripura Bekaron. Kokborma ong Tripura Bekaron obo kaisa kokborok kokma bijap abono puila seijakmani mari kokborok kogrwbaio nukjakmani. Kokborok kogrwbaio bo thungnuk puila bijap khlai karijakha obo hingkai egiye cholo 1948 bisio Sudhanno Deborma bai seijak puila thungnukni kok wanjai hingkai natok kok ingreji hingkai drama. Jonashikha Samiti bufuru songsajak. Jonashikha Samiti songsajakmani bisi wngkha 1945 27 December. Durga Chaudhary Kamini Hemant Kumar Deborma ni nokhalao o motha puila songsajago hinui sawi manjakha. Hasok khuriwo puila bwkhak tai chethuwang kothomayung sabo sei obongkha Sudhanwa Deborma singoro saimana nangnai kokborok kogrwbaio puila kothomayung seijakmani hingkai chethuwang kothomayung 1954 bisio jefru Sudhanwa Deborma kokborok bai puila magazine katal kothoma komthingui tikhlaio a kogrwbai blai eba katal kothomawano chethuwang kothomayung no bwkhak khlaiui sapogui karijago hai hinpano o kothomayung no a jorao bijap khlai karijakliya phia bini hasuk khuriwo puila bwkhak kothomayung hingkai 1987 bisio bo puila bijap khlaiui tikhlaimani afruwo karinai wngkha kokborok sahitya songsod. Khong kothomayung sabo sei khong kothomayung no seinai wngkha
Semlal Deborma 1996 BCO Khong Kothmayung 1996 BCO Semlal Deborma bai sijak Munakni pohor Kothmayung sabo sei Munakni pohor Kothmayung no sini engka Kunjo Bihari Deborma Rung Kothmayung sabo sei Rung Kothmayung no sinai engka Nando Kumar Deborma te seijakmani bisi engka 2001 seijakmani bisi engka 2001 Kokborok ni bagui sini khaithai o kok bokhalno sabo sei abo seini engka Bongsi Thakur ni soimung engka Omrendra Deborma abono karui bini kok bokhal tebo tongo aborokno bosong tebo kaham kai saimanani nangnai Kokborok sahitya sabhani puila tangphang engka Olindra Lal Tripura Kokborok sahitya Sanskriti Sangsad bufuru asai hingkai abo 1986 bisi jorao Aitorma koktoma blaini tangkra sabo Aitorma koktoma blaini tangkra engka Semlal Deborma Holong kok sawo bolong bisingo koklop sabo sei holong kok sawo bolong bisingo koklopno seinai engka Chandra-Kanto Murasing abono karei bini te kaisa koklop haping garingo sibuksa ringo abono seinai bo Chandra-Kanto Murasing Kokborok kogrubayo puila kothoma bwsa bijapni mung tamo tei sabo sei Kokborok kogrubayo puila kothoma bwsa bijapni mung engka hathai tei abono sini engka Seikrung tei Wansukrung Nogendra Jomatia oro khursathai klayo Kokborok kogrubaini laibumao puila kothoma bwsa seijakma engka Thakur Radhamohon Debormani yaktui puila seijakmani Troipur Kothamala bijabo Radha Madhav Mohini Sudamini tei bukhuknui o thaiba kothoma bwsa no chikon khlai seijakha hai hinpano aborokno bijap khlai sapokjakliya hathai kothoma bwsa seijakmani engka 1978 obono Kokborok kogrubaini laibumao puila kothoma bwsa bijap seiui karijakmani Sarithai ni English tamo Sarithai ni English engka bowel tamo hingkai A E I O U Kethathai ni English tamo Kethathai ni English engka consonant ni wanjui kogo hingkai Benjon borno bowel hingkai sor borno Kokborogo sarithai thai besek tong hingkai thai dok tongo A E I O U W abo haikai seng thai dok mano kok bokoso eba kokbak dal besek tong kok bokoso honmani engka abo part of speech dalchar or spelling bulungka DALCHAR dalchar tongo part of speech abo engka mungselai goron khlai goron haikai je bumung tongmani jora dal besek tong jora engka dal tham tongo eng tong jora eng nai jora eng thang jora present past and future Kokborogo seithai dal besek tong seithai engka dal nei tongo sarithai bai kethathai kokni chikon kuk manei engka pungmung no kokni jotoni chikon kuk manei Kokborogo sinimari dal besek tong engke dal nei kokthai sinimari khlai sinimari Kokborogo sinimari dal nei tongo engka abo haikino Kokborok kokmao sir dal besek tong sir mani engka gender Kokborok kokmao sir dal brui tongo aborok engka sir sela sir brui sir nenei sir krui sir sela honmani hingkai sela maneno yasi surkakai abono sir sela punjua togla sela abo hai
bumung sirbri hingkai tokjuk tokma punjuk abo hai rok sirnei makai ayangbo pun tok sui abo sir nanai ni phunuk mari sirkrei abo kai nok sikong abo hai bini phunuk mari suk dal besek tong suk English ni number bangla ni okai boson ek boson bohu boson suk ka dal ni tongo suksa bai sukbang suksa saisung manunyo yasi surkai abo suksa kebang manunyo yasi surkai abo sukbang romdi sikong suksa sikong rok sukbang mung slai ni English ka pronoun mung slai engka mungni asuk thayo asuk nai mungni asuk thayo asuk nai bolong koklopno sinyai sabo bolong koklopno sinyai engka Dolot Ahmed bolong koklopno siu titun koklopno sinyai sabo titun koklopno sinyai engka Ram Kumar Debborma huk koklopno sabo sei huk koklopno sinyai engka Romesh Debborma Somaj bai Sangskriti kok bokhalno sinyai sabo Olindro Lal Tripura Somajni Kokborok engka hoda Sangskriti ni Kokborok engka hukumu hoda bai hukumu Jonasikas choba tei Kokborok kogrubai o kok bokhalno sinyai sabo o kok bokhalno sinyai engka Dr. Nilmoni Debborma Tripura angkorni bubagra kesamrokni sason samungni kothoma o kok bokhalno sinyai sabo kok bokhalno sinyai engka Noresh Chandra Debborma o kok bokhalno sinyai bukhuk sinirok hapingo tamoni bagui thanglai obo kerang kothomani pat bukhuk sinirok hapingo tamoni bagui thanglai geseng abono porikhai nugui mano phanto khakna bagui thango oro ang norokno tai kaisa kobogui rena musuk makai thangnai salrogo YouTube ang class khlaijak rok tongo norok o bukhuk sini yamrok satai kerang bai musui o thaitam kerang kothomano kisa kaham ke naidi oroni bisingbo norokni bwskangni amjok mungni singmungo phaiui mano bukhuk sinirok hapingo sabono nugui nge bukhuk sinirok hapingo mukhrano nuguyo bukhuk sinirok hapingni phirogui borok tuklai dongoro borok tuklayo bukhuk sinirok rigne risa sabok khogui tlang nge mukhra jara bukhuk sinirok ni bising jotoni swkang sabo mukhrani thani ri koi san ngai bukhuk sinirok ni bising jotoni okra bukhuk sinirok ni bising paithago sabo mukhra sani thani ri san ngai jotoni kusu bukhuk sinirok ni bising mukhra sabno khogui tlang jotoni kusuno no mukhra khogui tlango mukhra sa tamono dasa kokoi bai druksa tanai bihik busano rutugna nongkhor ngai amingno dasa kokoi bai tanai mukhra sani bihik kamio kharei phaipuru busano karei logio tei sabotong sisa khitung koso masa mukhra sa tamni bagui bokra songni nogo habra gya tokma sagnang wakma sagnang tongmani bagui mukhra bokra songni nogo phaiei thokjagai tamno sor khlainung hingkai butukno sor khlai nango mukhra sani phopma hakro tamo asaikya hingkai milok phangsa asaikya mukhra sani busani mung tamo hingkai tote ang kuthise mote kaisa kerang kothoma ang kuthise ani mung o des buksa tam khlain hingkai yamrok o chakrasa ano hawa phobui klangdi o kok sanai engkha yamrok sa nogo thangai nung bithi braisi jawi sidi hamui thangano o kok sanai engkha khoroksa chakrasa borok kuthirokni bokhrogo kebo khi hun o kok sanai engkha yamrok khumni bahai no barot langma hai binimung ha mariwi pinjaka oro saboni mungni kok sajaka hangai yamrokni koknono oro sajakmani nukjago yamroksa kerang kothomao osai diari kotorokni manya samungno sabo khlai phunuka hangai yamroksa abono khlai phunuka yamrokni kok khnai borok ha ho kisilei munilayo oro borok hunmani sabo hangai sikok rok
a horo sikokrok sabni nogo manui khokna thanggai ha bubagra khoroksani nogo oro bubagrani bumung khurjakrei ha bubagra khoroksani nogo honai khurjak mano yam roksa sikokrokni bodol bai tlangjagoi manui khokna thangpuru puila tamo tubui phaikya hanggai rwsam RWSAM tamo rwsamba tubukhasa sorni manui mankhe abose tubudi okok sabo sabno saka hangga sikokrok yam rok sano okok sao rajani bwsajak songni chen rangsakni sikol tangtham kmamani no sabo rutugui tiklai reka hangkai yam roksa sakbai thangno khogoi nokla busubo bo thapla brungo phoboi klangmani abono bono taisa paithago karirmani sikokrok phanose a kok sia sikrok phanose a kok sia oro bo kokno sajaka hangkai rajani bwsajakni chenni kokno oro sajaka je a mananyo yam roksa simi saimano a jorao at kaisa bohok sajagoi yam roksa phatarao thangna mujungjago a jora hanmani bwsuk jorani kokno sajaka hor damsi jorani kokno oro sajaka bo jora hangkai jefuru kubun tei khoroksa ha bubagrani musuk kamamani no naitugirani bagoi yam roksa ma thango a ratugirani sikang no bo khina mujungjagmani kokno oro sajaka gothang tongsak jeng tei motui samung sidra tei tanglia okok sabo sabno saka sikokrok yam rok sano sao hani bebag lukrok wana jagoi mlang sabaikha tamno nugui mlang sabaikha hangkai yam rok sani samung no nugui aboni teni salano rajkumari bai des oro yam rok sani kailai bari ungo kalino sanja angke aro sikorok kuthumlayo aro humani bo jagani kok hangka tuima rukongni kok Goria ter sal besok romui palaijak sal sini romui goria ter no palaijago goria bufuru hangkai bangla talni soitor talni paithak salni simi bosak talni sal sini jorao no nukjago goria mutai kaisa hukbai gedaljak goria mutaino tai bereni rokno tamhin hangkai sengkrak eba sengaru goria mutaini puila salno tei paithak salno tamohun buisu tai sena goria salno jeng tei kaisa tamo mungbai sini hangkai sena goria mutaino sabo tipra hao tubuka pup naran hanoi jeng mano kaisa kok bwkhalo goria mutaini mwkhangno bo hodani borok tabuk khulumlaima nukjak hangkai jomatia hodao mutai khorok keboba kol keboba daing keboba wasok arni bising jomatia hodao jotoni hohom dodom khlaiui mutai khorokno goria mutai sal sini romui palaimani nukjago jomatia hodao goria mutai ni dal kainui biya gnang tei biya krui seng saimano tung bobo hai mananyo lekhajak hangkai khutung KHWTWNG khutung eba lama tungsa tungnui tungtham lama bohaino tungsa tungnui sir bruni phunukmari wngkha jikma ti randi jikma khajuti kormoti oborok wngkha sir bruni phunukmari rok song tamni phunukmari hingga bo sukbang bukhuk song bijab rok sikong rok abo haiki abo sukbangni phunukmari jorani mwkhang bijab seinai sabo hangka Noresh Chandra Debborma jorani mwkhang no seinai belai no hambai tinini bagui asukno bwskang sal rogo nangkhai basung ketal tei kubun topic rokno tubui class khlailaiyano tini asuk sawino class no mthagui rwkha jotono kha kaham tei hambai yaphrui ryu